Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sebelum acara kita lanjutkan, dimohonkan doa Fatihah untuk beliau Bapak Kiai Haji almarhum Bapak Kiai Haji Habib Masduki. Kepada beliau lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, kita lanjutkan untuk acara yang ke-9, yakni keynote speech oleh Ketua Tanfidiyah Pengurus Wilayah Nahdlatul Ulama Provinsi Jawa Tengah. Untuk itu kepada beliau Bapak Kiai Haji Ahmad Muzamil disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina wa hadana ala dinil Islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina khairil anam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'da. Khadrotal muhtaromin, para masyayikh, para alim, para kiai, wabil khusus jajaran Mustasar Nahdlatul Ulama Kabupaten Sragen, jajaran Suriah, khususipun Romo Kiai Haji Maksum Abidarda, Wakil Rais Suriah PWNU Jawa Tengah, Rais Suriah PCNU Kabupaten Sragen, Romo Kiai Haji Riyad Mustafa, lan ugi pengasuh Pondok Pesantren Nurul Hikmah Romo Kiai Haji Fauzan Mustafa, saha para alim, para kiai, para ibu nyai ingkang boten waget kula sebat setunggal-setunggalipun, sedaya ingkang tansah kula mulyakaken. Jajaran pemerintahan Kabupaten Sragen, alhamdulillah hadir Bapak Wakil Bupati, Bapak Kepala Bagian Kesrah, lan ugi jajaran DPRD. Alhamdulillah wa syukurillah, Bapak Ketua Tanfidiyah ingkang kula wau melantik lembaga-lembaga, Bapak Dr. Haji Sriyanto yang tansah kula hormati, segala jajaranipun, pimpinan badan otonom di tingkat cabang, alhamdulillah hadir Ibu Nyai Muslimat NU, sahabat-sahabat Fatayat Nahdlatul Ulama, sahabat-sahabat Gerakan Pemuda Ansor, sahabat-sahabat Pagar Nusa, lan sedaya badan otonom ingkang rawuh ingkang tansah kula mulyakaken, jajaran pengurus Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama se-Kabupaten Sragen, lan ugi khususipun tuan rumah MBCNU Kecamatan Gesi Kabupaten Sragen ingkang tansah kula mulyakaken. Kaula selaku pengurus wilayah Nahdlatul Ulama mengucapkan selamat berkhidmah kepada seluruh jajaran lembaga-lembaga di lingkungan NU Kabupaten Sragen ingkang wau dipun lantik sampun lengkap wonten 19 lembaga. Estunipun naten ADRT wonten 18 nggih Sriyanto. 18. Iki mun wonten tambahan setunggal, alhamdulillah. Wau Mbah Kiai Rais, Mbah Kiai Riyad Mustafa badhe usul membentuk badan khusus. Nyemanggaken Kiai menawi badan khusus ingkang dipun betahaken. Ten Kabupaten Batang niku wonten program khusus. Nggih menika keluarga sakinah mawaddah warahmah. Kula tangleti niku napa? Jebule biro jodoh. Menawi Sragen ajeng niru nyumanggaaken. Ning pesertanya bagus, tidak melayani untuk yang masna wa sulasa wa ruba. Jadi ini luar biasa. Alhamdulillah ten NU niku kita sedaya niku nggih remenipun ing penggalih.
Senajan toh kathah masalah-masalah ingkang kita hadapi, nanging kita selesaikan dengan penuh dengan kebahagiaan. Keranten napa tiang-tiang ingkang beriman ngersanipun Allah Subhanahu wa taala niku may yu'min billah la khaufun alaih. Dados sisapane wong iman marang Gusti Allah niku mboten raos khawatir, mboten raos sedih nggih. La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Dados nggih bahagia mawon. Sedaya niku alhamdulillah. Terempang niku wonten Mbah Syahid. Disebut Kiai alhamdulillah. Dipun lapori santrinipun ingkang ten perjalanan niku wonten ingkang kecopetan. Niku matur dhateng Mbah Yai. Jawabanipun Mbah Yai niku di luar dugaan. Ya alhamdulillah nang kok kowe sing ora nyopet. Dadi niki luar biasa Mbah Yai niku. Nek ten Jogja niku Mbah Kiai Ali Maksum Krapya, Rais Am, pengurus besar Nahdlatul Ulama. Niku disebut oleh Mbah Kiai Mustafa Bisri nggih, disebut dengan Kiai alhamdulillah. Jadi untuk nopo-nopo kemawon iki beliau namung ngendika alhamdulillah. Iki minangka raos syukur kita wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Senajan toh nopo-nopo niku Sragen NU Sragen wajib bersyukur. Keranten Sragen niku Masya Allah luar biasa. Inisiator pertama tentang koin NU, Masya Allah. Waktu niku sekretaris niku Pak Dr. Srianto niku laris dadi narasumber kemana-mana, sampai ke Jawa Timur, sampai keluar Jawa. Alhamdulillah. Ketua NU wilayahnya kalah. Ya ndak apa-apa, di NU niku ngoten niku. Pundi ingkang manfaati, pundi ingkang barokai, lah niku lah ingkang dipun ajeng-ajeng rawuhipun dening warga Nahdlatul Ulama. Dados nggih fastabiqul khairat mawon. Kita bersyukur ada teman kita, sahabat kita yang dibutuhkan di mana-mana, Masya Allah. Nah kita yang tidak dibutuhkan ini tidak pada dibutuhkan, tidak patek manfaat, ya mengisi ruang-ruang yang kosong. Nah niku dilalah tasih kathah ruang-ruang ingkang kosong tenggen jajaran Nahdlatul Ulama. Niku jenengan padosi mawon. Mana ruang yang sudah penuh dan mana ruang yang masih kosong, niku jenengan kalih. Nah niku jenengan lebeti mawon, jenengan tekuni dengan istiqomah, insyaallah barokahipun Masya Allah. Tenggen daerah Magelang nyon duka Yai Maksum. Niku caketipun sedherekipun Yai Ubed. Niku wonten nggih tiyangipun nggih mboten patos sugih. Piyambake namung nyambut damel kangge cekap kebutuhan sedinten menika. Ning piyambakipun khidmahipun dhateng Mbah Yai niku Masya Allah. Setiap wonten ajeng wonten pengajian, beliau niku cekap notokaken kursi, notokaken tikar, gelaraken tikar kloso. Badhanipun gelaraken tikar utawi karpet, piyambake niku nyambut damel, tindak nyambut damel. Nah niki Masya Allah niku dijalankan dengan ikhlas dan istiqomah. Niki syaratipun ikhlas dan istiqomah. Niku Masya Allah. Rikala kapundhut Masya Allah. Ketika sudah sekian lama niku makomipun wonten pembangunan, digalilah makom niku lakal resan terkena niku nisanipun beliau almarhum. Ternyata Masya Allah niku kain kafanipun tasih utuh. Masya Allah niki kersanipun Gusti Allah. Keranten mahabahipun demikian tinggi kepada para alim ulama, karena mahabbah kepada para ulama pada dasarnya adalah cinta kepada Kanjeng Nabi. Cinta kepada Kanjeng Nabi hakikatnya juga cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ini jasadipun tasih utuh Masya Allah. Wong do kaget, sing gali niku kaget. Ditangletaken dateng masyarakat setempat niku sinten. Nah ternyata kalau wau piyantun ingkang rajin, ikhlas dan istiqomah notoaken panggenan pengajian. Dados kula melan panjenengan sedaya mboten usah berebut tempat. Nggih. Meskipun ada tempat-tempat yang penuh ya, tapi ada juga di NU ini masih ada tempat-tempat yang kosong. Nah niku panjenengan iseni nggih, panjenengan tekuni, nah insyaallah barokahipun
Istiqomah dan ikhlas niku Masya Allah niku panci ingkang abadi ingkang kekal nggih menika keikhlasan lan ugi istiqomah. Keranten nek trimo karomah tok ngoten niku nggih sok mboten gumun. Wong iso mabur nggih, kemudian wong iso duwit akeh, wong iso jugu-jugu iso menangan, lha niku mboten gumun. Sing gumun niku nek pun istiqomah. Dawuhipun Mbah Mustofa Bisri nek wong jauh urip niku ndak bisa misalkan disebut dengan waliullah niku ndak bisa. Karena memang selain layak riful wali ilal wali niku nggih istiqomahipun menika. Ketika sampai kapundhut data titik darah penghabisan kok masih tetap niku Masya Allah. Alladzina qalu rabbunallah sumastaqamu. Sing abot niku kan sumastaqamu, kemudian beristiqomah. Dados khidmah wonten ing Jamiah Nahdlatul Ulama pun terbukti barokahipun nggih keranten menawi kula lan panjenengan sedaya saged ikhlas lan ugi istiqomah niku Masya Allah. Para kiai, para alim, para ibu nyai ingkang tansah kumulyakaken. Tugas Nahdlatul Ulama pada prinsipnya nika wonten kalih. Ingkang sepindah nggih menika riayatuddin, ingkang nomor kalih nggih menika siasatud dunya. Nah riayatuddin nika Masya Allah. Senajan toh agama menika dipun jagi dening Allah piyambak. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Ning kula lan panjenengan sedaya selaku kawalanipun Gusti Allah nika kepengin dicatet oleh malaikat raqib utamanipun bilih kula lan panjenengan sedaya menika termasuk tiang-tiang ingkang berjuang ngedekakenipun agamanipun Allah Subhanahu wa taala. Kula sepakat dengan tema muskerja puniki. Tema ingkang sae sanget kala wau dipun ngendikaken Mbah Kiai Rois. Kula mboten apal niku, berkhidmah dengan kerja nyata, sinergis, terukur dan terencana. Ada ukuran-ukuran yang harus kita pahami bersama di Nahdlatul Ulama ini. Tentu saja ukurannya adalah faham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bagaimana penerapan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah ini di dalam Jamiah Nahdlatul Ulama. Maka Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari sampun damel pedoman ingkang berupa muqaddimah konun asasi. Ada 9 poin tenggen muqaddimah konun asasi menika. Mangke kula lan panjenengan sedaya sinauni malih. Sepindah nggih menika tetep niku berada di dalam jamaah. Alaikum bil jamaah man syadda ilan nar. Nauzubillah. Jadi tetap mawon tenggen jamaah Nahdlatul Ulama. Meskipun ora dadi apa-apa, mboten napa-napa. Wong diakui oleh Hadratus Syekh Mbah Hasyim niku wong sing gelem ngurus NU. Notokake tikar kangge pengajian niku nggih termasuk ngurus NU. Napa malih panjenengan lebih mampu dari sekedar noto tikar, Masya Allah. Niki luar biasa malih. Dados nomor kalih nggih menika sanad ilmu. Lan ugi sanad thariqah. Sanad ilmu nggih menika kula lan panjenengan sedaya meguru dhateng guru-guru ingkang dipun didik dening guru-gurunipun, dipun didik dening para tabi'ut tabi'in, para tabi'ut tabi'in dididik oleh para tabi'in dididik oleh para sahabat dididik oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah sanad. Hubungan guru dan murid antara santri dan kiai mulai dari zamanipun Kanjeng Nabi sampai nanti akhir zaman. Yaumil kiamah, Masya Allah. Iku jalinan sanad itu tetap akan terjamin, akan terukur. Karena hubungan guru dan murid ini Masya Allah luar biasa. Tenggen NU niku barokahipun ngilmu niku nggih kedah purun berkhidmah dhateng guru. Keraton guru niku nggih termasuk tiyang sepah kula lan panjenengan sedaya. Terus kula lan panjenengan sedaya niku kagungan tiyang sepah pernikalih ingkang pindah nggih menika tiyang sepah ingkang dados sababiyah kula lan panjenengan sedaya saged lahir wonten ing donya menika. Ingkang nomor kalih nggih menika guru Syekhina wa murabbi ruhina nggih menika tiyang-tiyang ingkang didik roh lan jiwa kula lan panjenengan sami dados roh lan jiwa ingkang hub mahabbah cinta
kepada baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, bab ruhudiniyah niki penting sangat wonten ing Jamiah NU menawi mboten menika nggih NU mboten wonten napa-napanipun. Keranten jumenengipun NU menika nggih mawi musyawarah dening para ahlinipun mboten namung hasil musyawarah ning ugi ahli hasil konsultasi dhateng tiang-tiang ingkang ahli kasyaf. Sowan pertama tengene Syekhuna Mbah Khalil niku Mbah Khalil namung meneng mendel kemawon mboten dawuh napa-napa. Sambil dingkruk. Niki ngendikanipun Mbah Dimyati Rais Kaliwungu nggih almarhum almafurullah. Pas kita sowan menika Mbah Dim niku ngisahaken lahir NU niku mawi mujahadah lan ugi riyadhah selain ugi hasil musyawarah. Dados mangke sak jenajan mangke dipun diputusaken secara organisasi nggih dipun riyadhahi, dipun mujahadahi nggih kersanipun barokah donya lan akhiratipun. Sowan ping kalih niku beliau nggih mboten dawuh napa-napa. Syekhuna Mbah Khalil niku beliau namung menegakkan mustaqanipun beliau. Nggih nek sowan pertama tadi beliau dingklok nggih, sowan kedua beliau tegak. Nggih mboten dawuh napa-napa. Laporan datang Hadratus Syekh Mbah Hasyim utusan menika nggih, Hadratus Syekh nggih dawuhipun nggih penak mawon, nggih sing sabar. Keranten awake dhewe nika sing butuh. Nek sakniki coba kita sowan ke kiai satu belum dawuh, ya tentu kita cari second opinion. Sowan ke kiai lain yang kira-kira bisa jadi rujukan. Jadi kula lan panjenengan sedaya menika estu tenggen Nahdlatul Ulama kanthi barokahipun khidmah dhateng para masyayikh, para aulia usipun niku luar biasa manfaatipun. Keranten napa awakan kula kados kula niku nggih tiyang ingkang dereng saged parek marang Gusti Allah. Bila tiyang kados kula niku didhawuhi guru kula wis sampean pareka karo kiai-kiai Nahdlatul Ulama. Insyaallah kiai-kiai Nahdlatul Ulama niku pun kathah ingkang parek wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Lah wong santrine sing bagian nata krasa mawon kados mekaten napa malih kiyainipun ingkang kula wentah roh nggih, roh-rohipun para santri niku kados menapa malih, masyaallah. Dados insyaallah lah berkah donya lan akhiratipun. Niku riayatuddin nggih, menjaga agama. Mila kita mboten usah muluk-muluk tenggen ranting, anak ranting niku pripun caranipun masyarakat anggenipun thaharah niku leres. Thaharah bersuci niku penting. Belajar fikih pertama yang kita pelajari adalah bab thaharah. Baru setelah itu tentang fasolatan. Ini penting, ini fasolatan. Napa malih kathah sakniki mboten ngertos salat jenazah. Salat jenazah kok nggo sajadah iki. Ketara nak durung ngerti. Lah niku ranting-ranting anak ranting kedah ngatosaken iku tanggung jawab donya lan akhiratipun. Pripun anggenipun thaharah, pripun anggenipun fasolatan, tata cara salat lan sak panunggalanipun, nembe mangke sak badanipun niku sing lantul-lintunipun termasuk bab muamalah ingkang langkung rumit. Jadi bab diniyah niku bab ibadah mahdhah lan ugi bab muamalah. Lah niki hal yang pokok yang perlu kita teladankan kepada masyarakat kita. Keranten mangke dados tanggung jawab kula lan panjenengan sami nggih. Misale caranipun bersuci dereng pas nggih. Caranipun rukuk dereng pas, sujud dereng pas. Nah niku masyaallah tanggung jawab kula lan panjenengan sami. Lajeng nomor kalih nggih menika tugas yang kedua, siasatud dunia. Perkayasaan dunia. Kados pundi dunia menika bisa maslahat fid dini wa dunya wal akhirah. Semboyan utama adalah rahmatan lil alamin. Rahmatan lil alamin nggih. Wong NU nek arep nulung wong ya aja ditakoni sik agamamu apa. Bareng ditakon Islam, Islammu Islam NU apa Muhammadiyah apa liyane. Ya ora sedo nulung. Sing penting nulung ya nulung ngoten mawon. Nggih. Mangke Layis NU, LPBI NU. Nah niki kita harapkan terdepan di dalam hal soal mabarat ini, soal sosial kita harapkan terdepan. Kemudian lembaga pendidikan Ma'arif NU mulai dari taman kanak-kanak. Kalau selama ini Rodotul Atfal dikelola oleh muslimat, ya kita nanti koordinasi dengan muslimat. Kemudian PAUD ya, kemudian
MI, MTS atau SD, SMP, SMA dan sebagainya. Ini sangat penting kita punyai. Nah, khidmah kulolan panjenengan sedaya mangke menika secara organisasi badhe dipun nilai dening pengurus besar Nahdlatul Ulama. Wilayah nanti juga akan dinilai, pengurus cabang juga akan dinilai, MWCNO juga akan dinilai, ranting-ranting NU juga akan dinilai. Terutama menyangkut 3 hal pokok. Yang pertama, pelayanan di bidang pendidikan. Punya enggak kita punya institusi pendidikan, satuan pendidikan yang dikelola oleh Nahdlatul Ulama, atau setidak-tidaknya pengurus NU niku secara ex officio menjadi pembina yayasannya secara ex officio. Misalnya pun Mbah Kiai Riyad Mustafa mangke dados pembina dengan yayasan nopo secara ex officio, ketika beliau nanti tidak menjadi rois, nah rois berikutnya nanti yang menjadi pembinanya, atau ketua Tanfidiyah yang menjadi pembina, atau ketika beliau sudah tidak menjabat jadi ketua Tanfidiyah, ya ketua Tanfidiyah berikutnya yang menjadi pembina. Nah itu nanti akan mendapatkan nilai plus oleh pengurus besar Nahdlatul Ulama. Salajengipun nggih menika pelayanan di bidang perekonomian. Kados pundi Nahdlatul Ulama menika saged rawuh, saged hadir tengah-tengah masyarakat mendampingi usaha ekonomi masyarakat. Boten damel usaha piyambak lajeng mangke saingan kali masyarakat boten. Ananging kerjasama saling membutuhkan, saling menguntungkan satu sama lain dengan warga kita, dengan warga Nahdlatul Ulama. Usaha-usaha di bidang apa yang dipunyai oleh warga Nahdlatul Ulama ini didampingi oleh LPNU supaya lebih berdaya guna dan berhasil guna. Nah kalau beliau-beliau nanti warga Nahdlatul Ulama semakin makmur, ya otomatis NU-nya akan semakin makmur. Ini pertanian itu khususnya, ini pertanian LPPNU, Masya Allah. Bagaimana kondisi tanah kita, ini harus kita analisa. Kondisi air, udara yang ada pada kita ini kita analisis, terutama di desa-desa kita ini. LPNU wilayah alhamdulillah lewat Ki Aminuddin dari Brebes berhasil menciptakan alat ukur kualitas tanah dan air. Nah ini kualitas tanah seperti ini cocoknya nanti untuk tanaman apa. Nah pupuknya yang dibutuhkan nanti pupuk seperti apa, obat-obatan yang dibutuhkan nanti juga seperti apa. Itu sudah alhamdulillah LPPNU wilayah sudah berhasil. Hari ini pelatihan di Banyumas, ya pelatihan kader penggerak pertanian Nahdlatul Ulama. Dulu zaman riyen wonten Pertanu ya, pertanian Nahdlatul Ulama. Nah sekarang jadi LPPNU, Lembaga Pengembangan Pertanian Nahdlatul Ulama. Kita harapkan LPPNU ini betul-betul bisa mendayagunakan bagaimana produksi yang dilakukan oleh petani-petani kita ini semakin bertambah, tetapi juga kualitasnya ini sangat mendukung untuk kesehatan kulolan panjenengan sami. Ini kados pundi? Keranten sakniki nek dibandingi kalih generasi zaman rumiyin niku adoh sanget. Mbah-mbah yai ingkang sepuh niku Masya Allah niku tasih kiat-kiat. Kula wingi kula kepanggih ten ngene Mbah Habib Lutfi wonten piyantun naminipun Pak Bambang, niku usanipun sudah 71 tahun. Tapi beliau sowan dari ke Mbah Habib Lutfi dari rumah beliau itu beliau jalan kaki. Pinten dinten panjenengan mlampah? 3 dinten, Masya Allah. 3 dinten kalih dalu, Masya Allah. Kuat sakniki banser nun sewu. Jalan kaki 3 hari 2 malam. Bansere siap mboten? Kuat mboten? Ngacung sing kuat. Banser kita niku Masya Allah didhawuhi kiai nggih. Jawabipun siap. Alhamdulillah niki sahabat-sahabat Banser kita bangga. Tapi juga ini ada guyonan kepada Banser ini, kalau didhawuhi siap ya, siap mati tetapi nggak siap lapar. Tapi ya itu bagus lah ya, karena makanan itu juga penting. Maka Lembaga Pengembangan Pertanian ini sekali lagi kami harapkan betul-betul menganalisa tanah yang ada di Kabupaten Sragen ini, terutama tanah pertanian ya, kualitasnya seperti apa, kualitas air seperti apa, kemudian nanti tanaman yang cocok tanaman apa, kemudian obat-obatan yang digunakan, makanya obat-obatan nopo niku kedah dipun pelajari dengan sebaik-baiknya. Kemudian lembaga dakwah niki sangat penting, Masya Allah. Nek kula lan panjenengan dakwah niku mboten sekedar ten podium niki.
dakwah niku sing paling angel niku nggih ten peken nggih ten pasar. Ten pasar niku orang jual beli. Kadang supaya dagangannya laku, kadang-kadang juga ngapusi sithik-sithik. Nyun sewu Bu niki wau mun dinyang 700.000. Padahal dari wonten sing nyang. Lah itulah seperti itu harus dilakukan dakwah yang lebih baik karena sesungguhnya akhlakipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku panci masyaallah. Wa innaka la'ala khuluqun adzim. Dadipun akhlakipun Kanjeng Nabi niku ingkang paling menonjol, ingkang paling ageng, nggih, paling agung, nggih, masyaallah, paling mulya. Terus akhlak niku yang utama niku nggih sidik nggih, jujur. Orang kalau sudah tidak jujur niku pada hakikatnya juga akan nanti akan berbohong dan berbohong lagi. Naudzubillah min dzalik. Sidik niku sangat luar biasa, sangat penting, karakter utama yang perlu ditransformasikan tidak hanya kepada diri kita dan keluarga tetapi juga kepada masyarakat kita karena kejujuran ini sangat penting sekali terutama di dalam era digital sekarang seperti ini kejujuran sangat penting sekali. Mobil yang elektrik aja nggak bisa dihapusi. Kalau belum pakai sabuk pengaman itu mobilnya masih tik-tik-tik gitu. Kalau mobil dulu biasa pakai sabuk pengaman atau tidak nggak akan bunyi. Nah sekarang mobil aja bunyi, harus jujur. Apalagi komputer itu tambah jujur lagi. Nah yang penting yang operasikan komputer ini jujur apa enggak, tinggal seperti itu. Jadi zaman era teknologi sekarang ini yang menuntut kejujuran yang sangat tinggi, tapi juga di situ juga ada penipuan-penipuan, naudzubillah min dzalik. Termasuk kemarin ketua PCNU Kota Semarang niku WhatsApp-nya dipun retas, naudzubillah min dzalik, sampai istrinya, anak-anaknya diancam mau dibunuh, naudzubillah min dzalik. Padahal dia tidak menulis sebuah pesan yang dikirimkan kepada pihak lain yang bunyinya ancaman-ancaman seperti itu tidak pernah. Ya karena itu diretas orang lain. Lah inilah oleh karena itu anak-anak kita yang melek IT nggih, nyuwun pangapunten tadi anak-anak SMK Madrasah Al Yasin ini luar biasa, bahasa Inggrisnya sudah bagus nggih. Tinggal bagaimana nanti kalau mengelola IT ini yang jujur betul. Nah, Sisnu wilayah Jawa Tengah niku Masya Allah, ada operator yang keliru memasukkan data, yang mestinya memasukkan data itu data tentang kematian, tapi dilalah astanipun niku neken tombol sing pun pejah. Kemudian diucapkan innalillahi, ditahlili seluruh warga Nahdlatul Ulama lewat majelis taklim malam Jumat niku majelis tahlil dan sebagainya. Tiba-tiba ada telepon ke operator wilayah, Pak, mohon maaf saya keliru memasukkan data yang seharusnya beliau masih hidup tapi sudah ditertekan tombolnya dinyatakan sudah meninggal, sehingga didoakan oleh banyak warga NU. Itu orangnya masih hidup Pak, tolong datanya dirubah Pak, dihidupkan kembali. Ya ini karena ini kejujuran elektronik ya, kejujuran komputer. Nah sementara petugasnya lalai. Jadi kejujuran ini sangat penting sekali untuk kita tekankan, lebih-lebih kepada generasi penerus. Hanya orang-orang yang jujur lah insya Allah, yang insya Allah nasibnya mujur. Bukan jujur hancur, nggak ada itu dalilnya itu. itu nggak ada sanadnya. Kalau yang mengatakan jujur hancur itu tidak ada sanadnya. Sanadnya itu munqati, ya, terputus, tidak terhubung. Kalau yang mengatakan jujur mujur, nah insya Allah ini ada sanadnya. Ya, karena ini merupakan karakter utama Rasulullah, sidik, fatonah, ya, tabligh, Masya Allah luar biasa Kanjeng Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi antara riayatuddin dan siasatud dunia ini saling keterkaitan, nggak boleh dipisahkan. Kalau dipisahkan namanya itu ya bukan Ahlussunnah wal Jamaah, tetapi adalah orang-orang yang sekuler bahkan ya, orang-orang yang memisahkan antara agama dan dunia ini ya, orang-orang yang apa istilahnya Pak Sianto Nun Sewu istilahnya. Jadi harus menyeluruh ya, kafah. KN1 kulolan panjenengan sedaya nggih prayoganipun kafah.
Mboten namung bab keimanan mawon, bab keislaman, ning ugi sampai pada bab ihsan. Lah ini sangat penting. Nun sewu ingkang baik dereng baiat thariqah nggih. Sangat dianjurkan untuk berbaiat thariqah karena thariqah ini sangat penting untuk menjaga keikhlasan dan istiqomahnya. Syariat memang penting ya. Syariat memang penting, itu pintu masuk thariqah itu adalah syariat, tetapi setelah itu juga harus masuk di dalam thariqah. Karena thariqah yang penting itu bukan sekedar wiridan ya, tetapi bagaimana haliyah ya mujamil jamil ahwali, ya Allah zat yang maha indah, yang maha cantik ya. Perbaikilah, perindahlah perilaku saya, hal saya, keadaan saya, ya mujamil jamil ahwali. Ini sangat penting. Haliyah Rasulullah itu Masya Allah. Dan ini tidak cukup kalau ditulis ya. Karena saya pernah menulis tentang thariqah, kemudian dikritik oleh guru saya, Mas, tulisan sampean bagus, tapi nek thariqah ya ora ngono kuwi. Thariqah niku ibaratipun wong nembe latihan numpak sepeda. Wong numpak sepeda ontel niku napa wonten teorinipun? Wonten boten teori naik sepeda ontel. Nanti kalau mau ambruk ke kiri, badan harus ke kanan. Nah, ini kan nggak ada teorinya. Yang penting adalah menjaga keseimbangan. Baru kemudian bisa naik sepeda. Nah, menjaga keseimbangan ini kan sulit untuk diteorikan. Bagaimana kita menteorikan? Yang penting kamu yakin, kamu laksanakan keyakinanmu untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Insya Allah di situ sampai akan bisa wusul ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Jadi ora namung daki-daki bab teori. Kalau wingi niku Mbah Mustafa Bisri jelasaken ada tamu profesor tasawuf dari Malaysia. Beliau sowan ke beliau ke Rembang Leteh. Setelah kesuwan ke Leteh itu beliau ajak untuk sowan ke Mbah Syahid Madu ketika Mbah Syahid masih sugeng. Nah, ketika ketemu dengan Mbah Syahid Madu, seorang profesor tasawuf dari Malaysia ini tunduk, patuh, hormat kepada beliau, Masya Allah, luar biasa. Beliau Mbah Syahid itu tidak pernah menjelaskan thariqah dari sisi teori, tetapi kemudian beliau memahami sedikit demi sedikit, dan kemudian yang sedikit demi sedikit itu diamalkan bersama-sama dengan santrinya, Masya Allah. Ada juga kisah di Magelang itu ada Mbah Sirot, ada Mbah Khudori, ada kemudian juga Mbah Dalhar. Beliau masuk thariqah. Kenapa masuk thariqah? Karena beliau ngakui nek beliau itu masih bodoh. Lah orang setingkatan beliau aja masih merasa bodoh, no malah kelolaan panjenengan sami. Nyuwun pangapunten nggih. Niku Mbah Sirot, Mbah Khudori, kemudian Mbah Dalhar, al-alim al-alamah, Masya Allah. Sebabnya napa nggih awake dhewe kok mlebu thariqah? Ya karena awake dhewe niku masih ngrasani nek sing bodoh, Masya Allah. Lah inilah semakin padi berisi maka padi itu semakin merunduk. Nah, ini sangat penting. Haliyah yang semacam itu sangat penting. Jadi salah satu karomahnya Nahdlatul Ulama ini ya karena Nahdlatul Ulama merasa ini nek wong bodoh. Ora ana wong Kiai NU kemudian promosi ya, bisa jadi orang alim. Meskipun akhir-akhir ini disarankan oleh Gus Pak, wong sing ahli takrib ya kudu wani pasang papan nama ahli takrib. Bukan cuma dokter dan bidan saja yang pasang keahlian beliau, wah ini bawa bidan, tapi juga perlu, wah ini ahli takrib, ini ahli muhadab dan sebagainya. Itu Gus Pak seperti itu. Ya itu perlu, tetapi sesungguhnya yang menyangkut tentang haliyah pribadi orang-orang soleh terdahulu, Masya Allah, nek dilukiskan dengan kata-kata ketos-ketos kulolan panjenengan sedaya niku estu baina sama wal suburbur. Beliau itu seperti berada di langit, sedangkan kulolan panjenengan sedaya masih berada di bawah sumur bur, Masya Allah. Jadi jero banget nggih. Napa malih kados kiai-kiai zaman rumiyin, Masya Allah. Alhamdulillah kesepuhan terserahkan tasih wonten. Lan iki kulolan panjenengan sedaya suwuni barokahipun, ilmunya, terutama cahayanya, terutama rahasia-rahasianya. Ini yang juga merupakan satu haliyah dari ulama-ulama pendiri Jamiah Nahdlatul Ulama dan juga generasi pengurus terdahulu. Ini Masya Allah luar biasa. Orang sekapasitas Gus Dur mawon kita menemukan sekarang ini kayak belum ada yang bisa seperti Gus Dur, Masya Allah.
Gus Dur itu bicara kepada siapa saja itu beliau Masya Allah berbicara dengan ahlinya. Beliau juga mampu berbicara dengan orang awam seperti saya ini juga penak. Tulisan beliau juga Masya Allah dimuat di majalah-majalah ilmiah yang luar biasa, tidak hanya nasional tapi juga internasional. Kemudian beliau menulis dibaca oleh orang awam sekalipun dengan mahasiswa semester 1 juga penak tulisan beliau dan itu orisinil. Dan terakhir kesimpulan beliau pas sebelum beliau wafat ya, ini ngetikanipun Pak Enceng Sobirin wakil sekjen PBNU ketika dari akan beliau, semua teori-teori itu sosial itu gombal mugio. Yang paling benar itu adalah Al-Qur'anul Karim, Masya Allah. Ini sekapasitas Gus Dur. Bila kelolaan panjenengan sedaya terutama sing tasih nem-nem niki memahami Gus Dur ya harus dengan latar belakang yang komplit. Bagaimanapun Gus Dur itu ya tokoh pesantren, tokoh Nahdlatul Ulama. Jadi hanya jangan dilihat dari depan tapi juga dari samping kanan kiri dan juga dari belakang. Nah itulah baru kemudian kelolaan panjenengan sedaya saged memahami dan kemudian bisa meneruskan perjuangan-perjuangannya. Jadi tidak cuma satu sisi saja tapi juga harus menyeluruh, komprehensif. Termasuk riwayat-riwayat ulama-ulama kita ini Masya Allah, baca manaqib itu sangat penting. Supados pribadi kulolan panjenengan sedaya menika ruhipun saged nyambung kalih ruhipun para muassis, para masyayikh terdahulu. Dadi manaqib niku ya ketok-ketok namung sejarah. Ketok sejarah. Ning di situ rahasianya Masya Allah luar biasa. Dengan membaca manaqib orang kemudian diberikan jalan keluar oleh Allah Subhanahu wa taala. Lebih-lebih yang dibaca adalah riwayat hidupnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu lebih luar biasa lagi. Dan kita membaca manaqib misalnya manaqib Syekh Abdul Qadir Jilani, karomahnya saja sudah sangat nyata, apalagi kalau membaca sejarahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ning mboten namung sekedar banter-banteran maca selawat, ning kedah memahami rohipun karena substansinya itu ada di situ. Jadi Nahdlatul Ulama itu substansinya ya ada di rohnya. Ya, akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mekaten ingkang saged kula aturaken mugi-mugi wonten manfaatipun khususipun dhateng pribadi kula lan ugi panjenengan sedaya. Selamat kepada lembaga-lembaga yang telah dikukuhkan oleh Ketua PCNU Sragen, selamat berkhidmah, fokus sesuai dengan bidangnya dan kemudian juga sinergi nanti lewat Tanfidiyah, lewat Dr. Rusrianto ini bisa mensinergikan antara lembaga satu dengan lembaga lain. Ada 18 lembaga, badan otonomnya ten NU nggih wonten gangsal welas. Niki minangka keluarga besar Nahdlatul Ulama. Di tingkat wilayah ngumpulaken kados kala wingi ten Demak niku angel banget. Ngumpulake muslimate, fatayate, ansore, ibnu, IPPNU, ISNU, Pagar Nusa dan sebagainya. Tapi kemarin yang hadir ya kelihatan banyak itu ibu-ibu muslimat. Lalu kedua fatayat, ansor sedikit yang hadir. Kemudian ISNU malah nggak kelihatan. Nah ini sulitnya bukan main, ngumpulkan saja sulit, apalagi mengkoordinasikan. Masya Allah. Bagaimana dokter-dokter NU ini sekarang sudah ada PDNU, Persatuan Dokter Nahdlatul Ulama. Itu lahir dari ISNU. Nah sekarang juga ada Ikatan Bidan NU, Ikatan Apoteker NU, ini lembaga kesehatan. LKNU wilayah Jawa Tengah alhamdulillah sudah punya subunit organisasi. Di LKNU ada Ikatan Apoteker, ada Ikatan Bidan, ada juga dokter PDNU. Nah ini semuanya sinergis kemarin merumuskan tata kerja pedoman pendirian klinik Nahdlatul Ulama dan juga mendirikan rumah sakit Nahdlatul Ulama. Ini bidang kesehatan juga nanti akan dinilai. Jadi kalau di bidang pendidikan, kemudian di bidang sosial, di bidang perekonomian, ya termasuk ini bagus kinerjanya, khidmahnya sangat jelas, nanti mendapatkan nilai A. Bagi MBC yang dapat nilai A, nanti akan ada hak khusus ketika mengikuti permusyawaratan. Tidak hanya memiliki satu suara, tapi ada tambahan suara sesuai dengan prestasinya. Adapun pengurus NU yang pun tidak punya prestasi, nanti kalau musyawarah di kemudian hari, di periode mendatang, kok nggak ada track recordnya yang baik, itu nggak boleh lagi mencalonkan diri, nggak boleh. Kalau dipilih lagi dibekukan.
bener dibekukan karena nggak ada prestasi apa-apa. Jadi tolak ukurnya ya kita harus punya prestasi yang bisa memberikan manfaat kepada warga Nahdlatul Ulama di lingkungannya. Jadi memang rada abot tapi nggak usah awang-awangen. Wong Jawa kan apa-apa durung dilakoni awang-awangen. Tapi insya Allah dengan kerjasama, dengan sinergi dipimpin oleh Pak Kiai Riyad dan Pak Dr. Srianto, insya Allah. Pak Srianto niku kakak kelas kula. Senajan beliau lebih muda dari kula, beliau angkatan pertama PKPNU. Kula angkatan keempat, berarti kula hormat sama beliau. Jadi nek dangu-dangu kula matur kula mangke kepala dalih beliau. Nyuwun tambah pangestunipun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.